الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain, ekkán kissá. Uggwá bái córiyotor elóm asé, nomaz dór pabondi, sunnot loiyaré multazim, ar uggwá maiyafua, farar maze cúndor maiyafua. E maiyafua biya goríbolla buli ibá hétba dibolla giyé, ibáre biya no de, aró tecé raiyé. Kiyólla, ibáttu foicá hori nái, ibáttu córiyotor elóm asé. Maiyafua cúndor hísabe zeddúr mohórana maincé dibo, héddur ibáye di no farer. E hísabe biya no de. Aró de asé ibáre tecé raiyé. Subhanallah. Yar fore ziyaré kissá no fura, maiyafua ibáre ze fati biya goittó sar, kiyólla ibá cúndor maiyafua, kúb beci tiañ foicá di uggwá báiye biya goijjé, uggwá maincé biya goijjé. Maiyafua biya goijjé de hélalati ocántir maze fori giyé goi, kiyólla tiañ foicá saiyaré biya goijjé de uwá. Tiañ foicá saiyaré biya goijjé de, tiañ foicáre biya diyé de. E hísabe maiyafua ibá ocántir maze foriyaré ahérattún sára-sári ói giyé goi. Maiyafua ibá cúndor maiyafua, zettót maze sára-sári maze fori giyé goi, ibár demak uddá hóraf ói giyé goi, fool ói giyé goi, mojnun fool boni giyé goi, rastar beça gúrafira gorédde endilla akol sára maiyafua boni giyé goi. Kiyólla, zamair átor maze foicá hori ola zamai diyé de, ibár átor maze beca-beci duk faiyé, ocánti óiye. Bout ma-baf ókkole nizor zíaindóre biya cádi dibar cómot ze foicá hori sa, yián nizor zíaindólla kamiyabi buli mone goré. Yián kamiyabi no, yián nakam, yián de asé beca-beci nakami ham. E manúic zibáre biya dibolla buliyaré uggwá manúic, multazim manúic, córiyot zane de manúic, tiañ foicá no tákile biya goríbolla giyé de ibá bor cúndor zindigi gorér. Ibáre Allah tabaraka wa taala bout kessú diyé, foicá hori beci no tákile ibá beci cúndor zindigi gorér, ar uggwá biya goijjé. Lekin maiyafua zibáre biya goittó giyíl, tiañ foicá loiyaré, tiañ foicár problem loiyaré ibáre biya no de, ibá zaiyaré beca-beci perecanit fori giyé goi. Ikhwani fillah, onorár hañsé uggwá dindar manúic aiyé de óile, zer fuaindóre saibolla buliyaré, dindar, ibár akhlak loi, ibár din loiyaré tuñí razi óiyo de óile ibáre biya di félo. Ar zodi héndilla biya no do de óile fosad óibo, muckil óibo. Allah ye beggúnore buzíbolla toufik douk. Onorá añárar agor zomanar manúic ókkol sailé ekkána gorí kéyal gorí sóna, Ummu Sulaim radiyallahu anha, tañí uggwá beci sáhabaye keram ókkolor bútore beci cúndor maiyafua, beci dindar maiyafua. Ibár hañsé Abu Talha aiyaré hétba diyé, Abu Talha héla musolman no accíl. Ummu Sulaim radiyallahu anha tañí ki hoiyé hoi faro né? والله ما مثلك يا أبا طلحة يرد. Tuáñr dilla maincóre wafes gorá no za, lakin ولكنك رجل كافر. Tuñí hoóde musolman no, zodi añí uggwá musolman maiyafua, añáre keéngorí biya goríyum? Te zettót ma hoiyé, yar bade hoódde, tui zodi musolman ódde óile, añí tottú mohór no loiyum. Tui musolman ódde yián Allah buli mohór boni zaibo goi. Yar bade manúic musolman óiye, zettót maze musolman óiye, فكان ذلك مهرها. Ibá musolman óiye de yián de asé, Abu Talha ibá biya goríbolla buli mohór boni giyé goi, subhanallah. Hoto borkot ola biya. Sabitul Bunani tañí hoódde rahimahullah, ما سمعت بامرأة قط كانت أكرم مهرا من أم سليم في الإسلام. E musolmanor bútore Ummu Sulaimor dilla buliyaré endilla bála mohór ola ar honó uggwá maiyafua fúna no za. Héndilla mohór loiyaré tará, ya ikhwani fillah, añárar aslaf ókkol, añárar akabir ókkol razi óiye de, ze honó uggwá maiyafuar biya cádir maze borkot saité mone hoódde óile, أعظم النساء بركة أقلهن صداقا أو أيسرهن صداقا أو أيسرهن مؤونة. Maiyafua biya cádir maze beca-beci borkot ódde zibár mohór beci hom. Mohór de asé beci óne, yián honó fohóror saman no. Maincé yián fohóror saman buli mone goré, mohór beci gorí de yián. Mohór beci ón no, tuáñr zamaiyó bála ón, dindar bonon, tuáñre numazi banon, fuaincáin bála fuaincáin óde endilla uggwá zamai biya gorón, akhlak torbiyot di fare de endilla uggwá zamai biya gorón, dindar tuáñre din mutabek sala de endilla uggwá zamai biya gorón, yián óilde tuáñlla buli corof, yián óilde tuáñlla buli karom, yián tuáñlla buli tuáñr zindilla buli behétor. Hétolla héndilla uggwá akhlaki manúic, dindar manúic ódde óile ibáre mohóranalla buli, tiañ foicálla buli ar wafes no goijjó. Allah buzíbolla toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.